overnight since rito, ayan. Hammer dito sa second fret. Kasabay itong 6th string. Okay? Ganon. Tapos, first string, dalawang kalabit, open. Ayun. Ayan, ganyan. Ayun. Tapos, ganon. Okay, ulitin natin mula sa umpisa. Huwag kayong malilito. Sa una nyo lang kakalibitin itong 6th string. Okay? Parang ganito. Ayun. Isa pa. Okay, next part. Hammer ulit dito, pero ang kasabay na niya ay itong 5th string. Ayun. Sabay. Tapos, first string, open, dalawa. Okay. Ganon. Okay, pagsamahin natin siya. Ayun, kuha. Next part. Ayun, paano yan? Yung index nyo, ilagay nyo rito sa first string, sa second fret. Tapos, hammer dito sa fourth fret. Tapos, tanggalin nyo na. Tapos, open, first string. Tapos, second string, second fret. Ayan. Magbagalan natin. Ulitin natin mula sa umpisa. Bagalan lang natin. Yun. Tapos next part, katulad lang siya nung una. Ayun. Tapos ang kasunod niyan ay dito. Yun. Paano yan? Yung middle finger nyo, ilagay nyo rito sa second string sa first fret. I-slide nyo, kasabay itong fourth string. Ganon. Okay, isa pa. Tapos, first string open. Dalawa. Ulit. Tapos, index sa first string. Second fret. Tapos, ring finger dito. First string din yan. Tapos, slide. Slide yung dalawa. Yun. Ulitin natin mula sa part na to. Yun. Isa pa. Yun. Ulitin natin mula sa umpisa. Bagaran lang natin. Yun. Isa pa. Okay? I-play natin siya yung normal na bilis. Since dinner and wine, Saturday girls, I was never in love.